Oyo minto incheka intaracha gochaga ga Kisii na akorete gasi ese serikali ya kitaifa ese miaka 25 na alenge na tena chi district chinyinge gatenda Kirinyaga gatenda Maragwa Tharaka Nithi Nakuru Kuroronka ngacha Nairobi esna alenge an assistant commissioner for cooperative development igo cumulatively ese serikali ya kitaifa ina akorete miaka 25 nkamanya kwa second diga ega gocha Kisii kere county ya Rwansa mne chief of administration ngakolega asiyo chief of administration na lilo mata abantu mbamate na Inkie county ono tukabwatira ne governor tukabeke structures na policies cha serikali egare kubeke misingi ye county ya Kisii ngakolega asiyo mne chief of administration and stakeholder management ese miaka 5 kaya tuende elections se governor and election twairana nkaba appointed ne governor omne county secretary no mwane wa bokole mirimo ba serikali ya Kisii igasinka kore se miaka 5 baka igakenga kibono kulingana na sheria ya inchi county secretary nero gutigerwa office kya konyore governor gosoka ne minister the chief of such agenda one head of service gutigara nero bono kurua serikali okora into kuna handing over ya chi department chionsi ase oborayi oboya bwakire obwana ngobogambe oborayi bwa governor Simbarati inko alimenete office ko sengo atigareta office na atigareta abande basoke yes na atigareta osemya esemeti nyemenge yes ikiagera umanyete serikali tali raisi ko kwena ne serikali ikiagera mnabono chirecord nchiarangi na records totena chirecord che department of finance wikanare wikaransa nabo sabana ba finance toros chirecord chonspi chibes che serikali chiare ngororo amadeni ya serikali ya ngororo na kurua chi account chiare ngororo ase a committee ya ngororo ibona yabwate abo sabande barwe baringe kurwe enseme governanya yes neji department chine mnabono department ya lands korosi a report ya malemo onspi ya serikali ya Gusii tali municipality ya Gusii yes thousands and thousands of reports Minister of Health chigali abakolemera mu serikali emepango ekwende chi project ya serikali ya bwate chi pare chi arosi ibintu ebingi yarenga gasenkong lakini ase ogwanje kwa Nyasaye nka kabero robisi ngakora nka handover kiregento ase serikali ye governor oyolenge governor muibono governor ya kabere His Excellency Simbarati kuroronga soka kuruobisi yes